Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos relato di Dia di Gobièrnu di Kòrsou pa awe, dia 3 di yüni di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin Dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, pero tambe nos tin señor Maha Ruiseña, kende ta direktor di e Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, kende lo kompartí ku nos vários komunikado ku ta bini di parti di di Gobièrnu di Kòrsou. Pero pa nos kuminsá, manera semper nos ta kuminsá ku e rekuento médiko di parti di Dòkter Izzy Gerstenbluth, pa kende mi ta pasa e palabra awor aki. Bon dia señor Figueroa masha danki. Bon dia shonnan tur. Locual ta toca e cifranan, in the meantime nos a test 985 persona na Corsou, di eseynan 21 ta a wordo detecta como casonan positivo pa covid 19. Esey ta dos mas for di e ultimo bia cu nos a raporta. Di nan, ocho ta hende hòmber, 13 ta hende muhé. Tin kuater ku ta isolá awor aki, unu ta den hospital, anto manera ta konosí unu lastimamente a fayesé. 15 di e 21 nan ei a rekuperá in the meantime. Ademas di eseinan tin ocho hende ku ta wòrdu monitoriá aktivamente na kas. Tin seis persona mas ku ta den karantena bou di guia militar ku nan ta raportá diariamente na nos. Anto tambe tin 16 hende di e Forward Operation Location di e Marina di Merka ku tambe ta monitoriá hendenan ku ta den karantena bou di nan mando i tambe ta raportá diariamente na nos. Tin e barku krusero den nos haf, manera sa ku nan tambe tabata bou di karantena, tambe tin un médiko a bordo, pero e periodo di karantena a kaba, no ta tin niun insidente, niun hende malu, ke en prinsipio si nan ke nan lo por baha, solamente e doño di e barku mes tin e policy ku nan no ta baha fo'i di e barku. Mi ke bai aden un tiki mas riba e ultimo kasonan ku nos haña. Manera nos a bisa te ku awor aki, e ultimo sinku kasonan ku nos a haña nos mes kuné, nan tur ta kasonan importá. Tur ta kasonan di hendenan, nos propio hendenan ku a bin bèk kas, ku nos ta kontentu ku nan na kas, pero nos ta tin e maneho, tin e maneho ketu bai ku nos ta buta nan den karantena obligatorio. Dikon? Paso nan si ta bin di paisnan kaminda tin mas riesgo pa nan haña e virus i pa nan tresé pa nos. Anto esei nos ke purba evitá mas tantu ku ta posibel. P'esei mes pasobra lokalmente nos no òf kasi no tin transmishon lokal. Esei ta juist e motibu dikon nos por a relahá e medidanan ku nos a tuma te ku awor aki. Awor ta importante pa bisa un par di kos over di tambe na unda e hendenan bin. Anto lo mi splika dikon ta importante. Di e sinkunan nobo tin dos hendenan ku a bin ta prosede di Republika Dominikana, dos ta di Colombia, unu ta di Merka. Ke men Colombia, Santo Domingo, Merka. Eseinan ta e kasnan ku a bin positivo. Dikon ta importante pa bisa esei? Pasobra ora nos ta pensa over di kon ta sigui relahá pa e sklama ku tin tambe ku mester habri pa ekonomia, mester habri pa turismo. Nos tur ta konsiente di esei pasobra nos sa ku nos ekonomia ta dependé di esei. Nos sa tambe ku hopi hende a pèrdè trabou òf lo pèrdè trabou si e ta sigui. Kimen nos tur sa ku nos no por sigui den e rumbo ei. Sinembargo, Si bo habri, e mester bai na un manera kontrolá pa kontrolá e riesgonan mas tantu ku ta posibel pa ku salú di nos poblashon. Anto ora nos ta mira e sifranan kon e desaroyo, kòrda bon tambe fo'i kuminsamentu a bisa ku e momento di habri nos fronteranan Ta dependé di kon sigur nos ta ku nos tene boi kòntròl, esei nos ta. Tambe ki medidanan nos a tuma pa perkurá ku ora si bo ta introdusí riesgo atrobe, kon bo por hèndel kuné, esei tambe nos ta sòru p'e in the meantime. Pero e ta dependé tambe di kiko ta pasa pafó di nos pais, alrededor di nos, kiko kon e epidemia òf e pandemia ta desaroyá pafó di Kòrsou. Ke men di anto kada pais ta otro. Si bo wak na Oropa ora aki, Bo ta mira ku e epidemia, ke men e e outbreak grandi, e brote, ku e ta bahando. E ta bahando na Hulanda, e ta bahando na diferente otro pais na West Europa. E no ta bahando na Oost Europa. Oost Europa ta keda un problema. Wak bon, e no ta baha na Merka tampoko. Merka ketu bai ta den problema. Anto bo ta wak na Brazil ku Colombia ku e ta subi. Ke men esei ta importante. Si bo disidí bo ke habri frontera, nesesariamente e ora ei bo tin ku wak bon pa kua paisnan bo ta habri bo frontera, kua ta safe, kua no ta safe. Ke men e desaroyo di e epidemia ta den kada pais apart, lo ta un di e konan ku nos ta wak pa determiná serka ken nos por habri, serka ken ainda no. Anto bo ta mir'é reflehá den lokual nos ta mira di nos propio hendenan ku ta bin bèk di afó, si ta bin di Colombia, di Santo Domingo, di Merka, einan nos a haña kasonan. Te ku awor aki nos ta tin basta hende ku a repatriá for di Hulanda, pero bou di esunnan ku a bin di Hulanda nos no a haña niun kaso. Esei ta indikativo pasobra e prevalensia na Hulanda mes pa kantidat di hende ta bahando. Esei ta habri un espasio di pensa por ta einan ta e E lugá, e kaminda di bai ora bo ta pensa pa habri frontera, kon bo tin ku dele en na unda esei por tuma lugá, anto ta di ki fa na ki fase, anto na ki manera e por tuma lugá. Ke men, p'esei mi kier a kompartí esei, pasobra si bo por dèk af e riesgonan mas tantu ku ta posibel, esei ta un kos ku bo tin ku wak. Tin un otro kos over di desaroyo di viro. Nos por pensa awor aki ku den sierto aspekto e vírus di korona e ta repliká, e ta parse e manera di spreid di influenza. Kiko mi ke men ke esei? Bo ta mira ku influenza ku ta e vírus ku ta kousa e grip, Bo ta mir'é mas tantu den e periodo friu. Kende na tera friu den periodo di winter bo ta mira hopi grip ta kuminsá subi. Den zomer ora temperatura subi bo ta mir'é e ta baha. Kiko bo ta mira na Europa awor aki? Zomer ta kuminsá. Bo ta mira e epidemia di corona ta bahando. Ke men temperatura ka sigur wel degelijk ta hunga un ròl ku e echo ku hende ta bai mas pafó, ku bo ta den bientu, etcetera, etcetera. Eseinan tambe ta kondusí, ta yuda na e echo ku e ora ei bo epidemia ta kuminsá bira bou di kòntròl. E verhaal no ta solamente e tempu, no solamente ta e klima. E ta tin di haber ku e medidanan tambe. Esei bo por mira bon si bo ta wak Merka. Merka tambe ta den e hemisfera norte, sinembargo na Merka bo no por bisa ku e kos ei ta bou kontrol. Pasobra esei tin di haber ku si a tuma medidanan adekuá si òf no, òf kon ta bai om ku e medidanan na Merka. Entonces esei ta otro. Ke na Merka ainda bo tin un epidemia formal ku bo tin ku tene kuenta kuné ku no ta safe, pero na Oropa bo ta mira ku e medidanan si ta tumando efekto, bo ta mira e ora ku e klima tambe ta hungando un ròl pasobra hende ta bai pafó, pasobra ta bira mas kalor, etcetera. Al reves, bo mira Sur Amerika, na Sur Amerika juist e hemisfera sur, einan Invierno, wenter ta kuminsá. P'esei tambe bo ta mira Brazil ta subiendo, Colombia ta subiendo. Ke men di awor aki e temporada no ta pa habri frontera pa ni Colombia, ni Brazil, etc. E tempu no ta pa habri pa Merka, pasobra Merka no tene boi control. Un otro motibu, pero un motibu por lo menos mesun válido, si no ta mas válido. Paisnan ku si tene boi control, anto si nos por haña un grip Riba e kantidat di hende per tantu mil ku tin e vírus, si esei ta baha, anto foral ta baha hopi abou, bou di unu, e ora ei e ta bira faktibel pa nos pensa modanan di habri frontera na un un dentro di korto tempu relativamente pa habri frontera kaminda nos ta dèk af e riesgonan ku si otro medidanan ku nos tin ku tuma interno. P'esei ta importante pa wak kon kosnan ta bai riba e nivel ku nos mes, di unda nan ta bin, si nan ta positif si òf nò, kiko nos tin ku hasi informashon huntu ku e otro informashonnan ku nos tin over di e virus i kon e epidemianan ta bai den otro pais, peor ei determiná un maneho ku ta responsabel pa ku tambe yuda ekonomi hasi su trabou. Mi ta lag'é na esaki. Danki. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth y pa comparti cu nos pueblo algun comunicado o algun anuncio publico nos ta pasa palabra pa señor Maharo Isenia. Señor Isenia por favor. Danki señor Figaroa. Danki tambe na tur cu ta sintonisa nos awe meinta. Ta asina en berdad manera señor Figaroa a bisa nos tin un par di anuncio gubernamental cu ta bini for di e servicionan gubernamental cu nos ke trece dilanti. Mi ta para ketu rato riba anuncio number 57. Kinan nos ta papia di clausura di aña escolar 2019, 2020. Ultimo dia, ke men esta e ultimo dia di aña escolar 2019, 2020 ta djabierne dies di juli 2020. Mi ta ripiti, e ultimo dia di aña eskolar 2019, 2020, esta e aña aki, ta djabièrnè dies di yüli 2020. Tur skol tin outorisashon i posibilidat pa por hasi uso kompleto di e último siman di skol. Kaminda si ta nesesario, hasi uso di èkstra dia tambe, esta e dies di yüli 2020. Ke mi ta ripití esei, men tur skol Tin e outorisashon i posibilidat pa hasi uso kompleto di e último siman di skol. Esta si ta dies di yüli tambe bo tin ku usa pa bo por hasi uso di bo preparashonnan pa bo por terminá e aña eskolar, por hasi uso di esaki tambe. Esaki ta konta pa tantu pa kaba e programanan, hasi entrega di diploma i otro trámitenan nesesario. Kada skol ta finalisá su propio rooster i komuniká esaki ku alumno i mayornan. Gobièrnu naturalmente ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon riba e kalendario eskolar pa añanan 2019, 20 i tambe 21, bishitá por fabor www.gobièrnu.cw. Mi ta bai n'e di dos anunsio, ku ta anunsio number 58, ku nos ta papia kinan di komienso aña eskolar 20, 20 i 20, 21. Ke mi ta ripití, komienso di aña eskolar 20, 20, 20, 21. Promé dia di aña eskolar 20, 20, 20, 21 ta djaweps 20 di ougùstùs 20, ke men e promé dia di skol pa e siguiente aña eskolar, ku ta e aña eskolar 20 20, 20 21, ta 20 di ougùstùs 20 20. Komishon di rooster di vakansi unánimamente a disidí ku ta mantené e periodo di vakansi igual, ke men e periodo di vakansi no a kambia. Konforme práktika regular, skolnan lo hasi apelashon na maestronan pa sostené ku preparashonnan nesesario durante e periodo di vakansi naturalmente. Ta bon pa mi para ketu tòg duna un par informashon mas tras di e anunsio aki. E komishon di vakansi ta konsistí di representantenan di maneho, sektor di enseñansa, siensia, eksamen, siensia i tambe eksamen i sindikato i skolbesturen. Unánimamente a yega na e desishon ku pa e aña aki lo inisiá vakansi natural di 20 di ougùstùs 2020 segun inisialmente stipulá. Esei no ta nifiká ku trabounan ta para ketu natural, pero ku lo bai enfoká riba e kontenido di enseñansa, trayektonan di digitalisashon i preparashonnan nesesario pa e maestronan. Awe mes, djarason 3 di yüni, ta kuminsá kaba ku un kurso di seis siman kaminda mas ku 140 maestro ta keda duna lès di sistema digital online. Esta mi ta ripití, awe mes, djarason 3 di yüni, ta kuminsá un kurso di seis siman pa 140 maestro kon por duna lès digital òf online. Esaki ta koperashon ku Institute for Professional Excellence, Gobièrnu di Kòrsou i tambe Bureau Telekomunikasi en Post. Esaki ta pa kapasitá naturalmente nos maestronan pa duna instrukshonnan online. Loke sí gobièrnu ta spera ta ku organisashonnan sosial pero tambe sektor privá ku tin e posibilidat pa join forsa pa por ofresé huntu programanan di vakansi pa por fabor ban hasi algu asina aki. Kimen por ehèmpel si bosan tin inisiativanan manera bosan ke bini ku un summer school òf kontenidonan edukativo durante e periodo di vakansi, esaki ta posibel. Pensa riba por ehèmpel zomerstages pa hóbennan siña kompetensianan di trabou nobo. Tur esakinan ta posibel. Esei mas bien ta trata e parti di enseñansa. Nos tin mas anunsio tambe. E siguiente anunsio ta anunsio riba karentena obligatorio ora ta bini Kòrsou. E anunsio number unu di karentena obligatorio ora ta bini Kòrsou ta dirigí mas bien pa residentenan pegá den eksterior pa por fabor tuma nota di lo siguiente. Si bo tabata den eksterior promé ku dieseis di mart 2020, pero Ku intenshon di bin Kòrsou bèk promé ku ocho di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Mi ta ripití, si bo tabata den eksterior promé ku 16 di mart 2020 ku intenshon di bin Kòrsou bèk promé ku ocho di mei 2020, bo no mester paga e gastunan di karentena obligatorio. Si bo tabata den eksterior Den e mesun fechanan ku mi a nombra, esta 16 di mart, i ku bo intenshon pa bini promé ku ocho di mei pa tratamentu médiko, mesun kos ta konta pa bo tambe. Bo no mester paga e gastunan di karentena obligatorio. Otro personanan ku ta bini Kòrsou sí mester tuma nota di lo siguiente. Si bo haña pèrmit di reisverificatie punt cur at gobièrnu punto cw, mi ta ripití, reisverificatie punt cur at gobièrnu punto cw, mi sa ke e email ta un tiki largu pero riba tur e kanalnan ofisial di gobièrnu bo por haña esaki mira. Si bo tabata haña pèrmit, si bo a haña pèrmit di e email aki promé ku ocho di mei 2020, anto bo tabata tin bo pasashi kumprá promé ku e dia ei, Bo no mester paga e gastunan manera mi a bisa. Tur persona mester pidi un permit sí, den e kaso aki, naturalmente dor di manda e mail na reisverificatie punt cur at gobierno punto cw. Tur persona ku haña permit via mail pa drenta Kòrsou mester keda naturalmente den karantena obligatorio di dos siman na un lugá indiká pa gobièrnu di Kòrsou. Esei no ta e kas di e persona, ke men ta un lugá indiká e ta. Despues di dos siman mester pasa un tèst final. I e gastunan di estadia den karantena i tèst di covid 19 ta pa e persona mes si resultá bo no a kai den e periodo di 16 di mart i ocho di mei manera inisialmente m'a anunsiá. E anunsio number dos di karentena obligatorio ta papia ta bisa lo siguiente, ku entrante djabièrnè sinku di yüni 2020, ke men djabièrnè awor, aki dos dia, ta posibel pa algun grupo mas por drenta Kòrsou. Mi ta ripití, ke men di mes kòrbon nos tabata limitá di e kantidat di hendenan ku por drenta Kòrsou, pero awor ke a ekspandé esaki ku algun grupo mas. Ken nan ta? Persona ku mester bini pa un entiero òf persona ku mester bini pa motibu di enfermedat terminal di un miembro di famia òf persona ku mester bini pa remplasá un trimpulante riba barku mará na Kòrsou. Mi ta ripití, entrante djabièrnè próksimo sinku di yüni nos ta hasi, òf gobièrnu di Kòrsou ta hasi eksepshon pa algun grupo mas por drenta Kòrsou. Ta trata kinan di persona ku mester bini Pa un entiero, persona ku mester bini pa motibu di enfermedat terminal di un miembro di famia òf persona ku mester bini pa remplasá trimpulante riba barku mará na Kòrsou. Kimen tur persona den e gruponan aki ku ta den eksterior mester pidi un pèrmit natural pa drenta Kòrsou sí. Anda akinan trobe atrobe bo tin ku manda un email e ora na reisverificatie punt cur at gobièrnu punto cw. I por último, mi tin anunsio number tres riba e tema karentena obligatorio ora bo ta bini Kòrsou, ku for di djaluna último, esta un di yüni 2020, ta posibel pa studiantenan yu di Kòrsou ku ta na Merka i Kanada drenta Kòrsou solamente si su situashon finansiero ta di atenshon. I tambe e studiante tin un kondishon sikológiko ku ta afektá su salú òf funshonamentu, òf si e studiante tin kondishonnan médiko ku ta afektá su salú òf funshonamentu. Den e kaso aki, e persona aki, tur e studiante òf mayor mester pidi un pèrmit tambe pa nan por drenta Kòrsou, anto esaki ta bai via di reisverificatie.cur@gobièrnu.cw. Tur studiante ku haña pèrmit Via di mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena òf isolashon obligatorio di dos siman den un lugá indiká pa gobièrnu di Kòrsou ku no ta na kas di e studiante. Despues di e dos simannan aki mester pasa un tèst final tambe. I finalmente gastunan pa estadia pa ta pa kuenta di e studiante mes i òf mayor. Mi ta ripití, e gastunan di e estadia den karantena pa 14 siman i e tèst ta pa kuenta di e studiante mes i òf mayor. Anto esaki for di djaluna último esaki tabata posibel ku tur hende por manda pidi nan pèrmit via di reisverificatie punt cur at gobièrnu punto cw di manera ku nan por bini na remarke pa bini Kòrsou teniendo kuenta si ku e kondishonnan ku gobièrnu di Kòrsou a stipulá. Mi kier a gradisí tòg na tur nos hendenan pa sintonisá nos awe i un bia mas sigui por fabor chèk nos kanalnan ofisial di gobièrnu pa mas informashon riba tur e puntonan ku nos a trese dilanti. Danki señor Figaroa. Danki señor Maharo Isenia i danki tambe na dòkter Izzy Gerstenbluth nos epidemiólogo i di e forma ki nos a yega na final di nos relato di dia pa awe dia 3 di yüni di aña 2020. Pero promé ku esaki, laga mi kòrda tur hende ku bo por sigui nos atrabes di nos página di wèp ku ta www.facebook.cw, Instagram i tambe Facebook Gobièrnu di Kòrsou. Tambe bo por supskribí na nos plataforma di Facebook ku ta, sorry, di WhatsApp ku ta 5640440. Pero tambe bo por bai bèk anytime na nos channel di YouTube kaminda ku bo ta mira bèk e seshon di informashonnan aki pero tambe e diferente entrevistanan i laga nos bisa rueda di prensa ku a tuma lugá durante di e periodo ku a pasa. Por último mi ke kòrda tur hende ku por fabor tene kuenta ku si bo mira hende ku ta aglomerá durante di e periodo aki den e oranan ku no ta permití i tambe na kantidat grandi, Por fabor tuma kontakto ku polis na nuebe dieshete. Nan lo tuma akshon rápidamente i esaki ta na nos tur su bienestar. Mi ke invitá boso tur pa mañan na e mesun orario, mitar di 12, pa nos rueda di prensa di e siman aki. Pasa un bon atardi.